Hljómsveitin Kjurr er á reglubundinni mánudagsæfingu út í bílskúr. Hljómsveitin er ekki gömul, hún hefur í raun bara verið til í nokkra mánuði í þessari mynd. En Kjurr er samt komin með dálitla reynslu af spilamennsku. Maður ennþá reyna að svona pússa niður svona hversu hotnin og hérna já, bara svona bara að æfa sig. Og við erum alveg að æfa tvisar í viku, stundi þrisar ef við erum að fara að spila á tónleikum og það. Þannig að við erum alveg duglega að æfa sko. Fólk er að fíla svona orkuna á sviðinu og við höfum alltaf rosalega mikið að góðum hérna góðum ummælum trommara okkar með sólunni og hérna fólk er alltaf að fíla hana bara í botn og náttúrulega við líka. Við stefnum að fara bara í upptöku núna í enda maí, svona júní og já, ætlum að reyna að gefa frá okkur svona EP-plötu sem er svona hálfplata, já, svona 5-6 lagaplata og hérna já, reyna að gefa hana út kannski í enda sumarsins. Og síðan bara halda áfram að æfa í sumar, vera duglega því og hérna og spila bara líka. Svo viljum við endilega hafa útgáfu tónleika einhvern tímann áður en við stefnum á að fara til útlanda í einhverjar tvær vikur, en þetta er mjög óljóst. Þessi hérna hljómsveit fættist bara í haust þegar ég skipti tannréttingarlækni. Tannlæknir hans vissi mig og lét hann fá númerið mitt og hann hringdi mig og síðan hefur verið saman hljómsveit. Draumurinn, ég veit ekki, komast út og spila í útlöndum og eitthvað. Ég stefni á það að hafa að tónlist mun tengja framtíðastarfið mínu og dæmi finnst skemmtilegt að skemmta mér. Við erum að pæli að fara í lok sumars og spila eitthvað, pæli að fara til Hollands. Þannig byrjaði Kjurr.